Halo Bri, kembali lagi bersama saya Alfian yang pastinya di Kude Channel. Dan di depan saya ini, atau di depan layar komputer kalian atau HP kalian gitu, sudah ada satu unit mechanical gaming keyboard dari brand Phanteks. Yos, akhirnya Phanteks ngirimin produk lagi ke channel saya. Dan tipenya adalah Phanteks MaxCore MK852. Ini termasuk varian terbaru yang dikeluarkan oleh Phanteks. Keyboardnya ini yang dikirimkan itu SKU yang Blue Switch. Jadi MaxCore sendiri dia ada dua SKU, yang Brown Switch dan Blue Switch. Yang saya pegang ini adalah Blue Switch. Nah, Blue Switch sendiri dia lebih ke tactile dan clicky gitu kan. Beda sama Brown Switch yang dia nggak terlalu berisik kalau misalkan dipakai buat ngetik gitu loh men. Oke, langsung aja kita review produk yang dikirimkan oleh Phanteks ini. Yang pertama kita lihat dulu paket pembelian kita dapat apa aja sih gitu kan. Nah, di paket pembeliannya kita cuma dapat unit keyboardnya, itu udah pasti, nggak mungkin kan kita dapat mouse gitu kan. Lalu yang kedua kita mendapatkan stikernya logo Phanteks itu ya cocok banget kalian tempel dimanapun gitu, kecuali jangan di jidat teman kalian nanti kena selebeo gitu kan. Lalu yang ketiga ada key pullernya buat nyopot atau melepaskan keycap yang ada di keyboard ini, siapa tahu kalian mau membersihkan gitu kan. Dan yang terakhir ada manual booknya sama kartu garansi, karena memang Phanteks sendiri ngasih garansi 1 tahun ke produknya ini cuy. Dan untuk layout yang diberikan oleh Phanteks, dia menggunakan full size mechanical gaming keyboard dengan keynya itu ada 104 ya total keynya. Walaupun ini tuh full size, tapi menurut saya sih ini ringkas. Maksudnya ringkas tuh ya nggak terlalu lebar dan nggak terlalu panjang juga untuk kelas full size mechanical gaming keyboard. Nah, yang jadi ciri khasnya Phanteks MaxCore MK852 ini, dia dikasih kayak MaxCore gitu yang ada di Iron Man gitu cuy. Apa sih namanya, reaktor Iron Man gitu, yang dia bisa diputer-puter sesuai keinginan kita gitu loh. Kalau misalkan kita bosen gitu kan, terus kita muter-muter ini ya jadi happy, buset kayak fidget spinner ya. Tapi enggak, ini tuh ada fungsinya. Jadi nanti saya bahas fungsi dari MaxCore ini ya. Oke, yang pertama untuk build quality. Build quality dari keyboard ini tuh keseluruhan berbahan plastik. Bener-bener plastik cuy. Dari bodi atas ataupun bawah, dia menggunakan bahan plastik. Jadi karena memang build quality-nya plastik, dia tuh bobotnya amat sangat ringan untuk kelas mechanical gaming keyboard dengan menggunakan layout full size gitu loh men. Waktu saya tes durability-nya, saya bengkok-bengkokin untuk keyboard, dia lumayan ringkih gitu loh. Jadi agak sedikit ngeri juga sih untuk build quality-nya ini gitu. Ya dikarenakan karena memang harganya yang cukup terjangkau di harga 329.000, makanya Phanteks ngasih build quality yang menurut saya pas lah di harganya gitu coy. Kita lihat di bagian bawah, dia keseluruhan kan berbahan plastik tadi saya kasih tahu, dan dia udah ada rubber fit-nya ya. Yang di bagian bawah itu rubber fit terbuat dari karet, tapi yang di bagian atas terbuat dari plastik. Hey Phanteks, kalau misalkan keyboard ini ditaruh di permukaan kayu, dia licin gitu. Kalau misalkan kita main game-game yang hardcore, kita gerak-gerak, dia ikut gerak keyboardnya coy. Ya memang Phanteks ngasih kaki ya, kaki itu buat biar keyboardnya agak tinggi sedikit, tapi kakinya juga berbahan plastik cuy. Ya sama aja bohong gitu loh. Kenapa nggak dikasih dua-duanya karet supaya di permukaan kayu atau di permukaan licin keyboardnya nggak lari-lari gitu loh. Udah lari-lari udah kayak maling aja boy. Di keyboard ini tuh tidak ada kabel manajemen gitu loh coy. Jadi kita nggak bisa ngatur perkabelan yang ada di keyboard ini. Tapi walaupun nggak ada kabel manajemennya, posisi kabelnya itu pas banget sih di bagian kanan keyboard ini. Jadi ya nggak ada problem lah soal kabel-kabelnya. Nah, untuk kabelnya sendiri sih menurut saya masih standar. Kabelnya belum braided, tapi untuk panjangnya lumayan, sekitar 1,5 sampai 1,8 meter lah gitu panjang kabelnya. Untuk keycapnya ini menurut saya menggunakan keycap yang standar bawaan Phanteks gitu lah. Kalau misalkan kalian lihat fontnya juga, ya lihat fontnya masih standar juga ya. Ciri khasnya dari Phanteks ya kan, fontnya kayak gitu-gitu aja. Dan juga di bagian tombol function dari F1 sampai F12, Phanteks mengasih fitur multimedia. Jadi kalau misalkan kalian mau buka kalkulator, mau next musik atau previous musik, di keyboard ini langsung bisa. Caranya sama juga, kalian menekan tombol kombinasi function atau FN plus F1 sampai F12 gitu loh. Oh ya, untuk key-nya ini sudah double shot injection. Jadi fontnya itu nggak bakal hilang walaupun kita neken key-nya itu ya banyak banget lah. Jadi bertahan dalam jangka waktu lama coy. Untuk fitur yang selanjutnya menurut saya sih standar yang ada pada mechanical gaming keyboard lainnya. Contohnya aja di sini ada anti ghosting, itu kan udah wajib buat mechanical gaming keyboard. Lalu di sini ada Windows lock, itu kalau misalkan kalian lagi main game terus nggak mau ketekan tombol Windowsnya, kalian bisa menggunakan fitur Windows lock ini. Caranya kalian tekan tombol function plus tombol Windows, nanti kekunci sendiri gitu tombol Windowsnya. Nah, keyboard ini tuh udah support makro, jadi kalian bisa mengatur makronya via software. Jadi kalau misalkan nggak ada softwarenya, kalian nggak bisa
mengatur makronya gitu loh coy. Kalian bisa download softwarenya, linknya ada di deskripsi. Di software itu juga kita bisa mengatur lampu LED-nya dikarenakan memang keyboard ini sudah RGB. Tapi RGB-nya tuh belum full RGB 16,8 juta warna. Jadi menurut saya nih RGB-nya masih tanggung banget, yaitu RGB rainbow. Biasanya kan kalau di keyboard mechanical yang lama-lama itu rainbow-nya itu dia garis vertikal. Nah kalau ini tuh garisnya kayak menyamping gitu coy. Jadi bukan setiap key-nya yang nyala RGB, tapi dia itu satu baris warna hijau, satu baris lagi warna merah, satu baris warna biru, warna kuning gitu. Jadi nggak full RGB. Tapi walaupun dia belum full RGB, tetap warna yang dihasilkan oleh keyboard ini tuh bagus warna RGB-nya. Kalian udah dikasih 20 spektrum mode, tapi kalian juga dikasih 2 mode yang bisa kalian buat sendiri. Cara buatnya kalian tinggal tekan Fn plus angka 9 dan Fn plus angka 0. Kalian bisa pilih 2 profile mode yang bisa kalian buat sendiri. Lalu kalau udah ditekan, nanti kalian bisa tekan lagi Fn plus N. Nah, nanti otomatis keyboard kalian tuh mati lampu LED-nya. Terus kalian bisa atur sesuka kalian key mana yang mau kalian hidupkan gitu. Nanti kalau udah selesai, kalian menekan tombol Fn plus N lagi. Otomatis mode yang kalian buat sendiri itu akan tersimpan dengan cara menekan tombol Fn plus angka 9 atau angka 0 coy. Ya lumayan menarik lah. Nah selanjutnya yang tadi saya bilang tuh, karena memang Maxcore MK852 ini agak sedikit berbeda, dia dikasih sejenis bola-bola yang kayak reaktornya Iron Man gitu. Emang ini fungsinya apa bang? Apa bang? Nah fungsi dari Maxcore ini dia bisa menjadi 3 fungsi. Yang pertama untuk mengatur kecerahan lampu LED dari keyboard ini. Yang kedua bisa mengatur atau mengganti mode spektrum dari lampu RGB-nya ini. Dan yang ketiga atau yang terakhir, dia bisa menjadi kontrol volume. Cara untuk mengganti kontrol volumenya, kalian bisa menekan selama 3 detik Maxcore-nya sampai dia lampu LED-nya mati. Nanti kalian bisa mengubah kontrolnya menjadi kontrol volume. Lalu 3 tombol ini juga berubah menjadi tombol multimedia. Tapi kalau misalkan kalian mengubah Maxcore ini sebagai fungsi kecerahan, dia nanti tombol 3 ini berubah menjadi mode yang sesuai kalian inginkan. Ya, contohnya aja nih M1 untuk mode FPS, nanti M2 untuk mode MOBA gitu. Ya tergantung game yang kalian mainkan lah gitu loh. Nah yang terakhir kita bahas untuk performa dari keyboard ini. Keyboard ini dibekali switch dari Otemu, yaitu Otemu Blue Switch. Kalau kalian tahu, karakter dari Blue Switch itu lebih ke tactile dan juga clicky. Beda sama yang Brown Switch. Brown Switch cuma tactile doang tapi nggak clicky. Jadi nggak terlalu berisik kalau misalkan kalian menggunakan keyboardnya. Tapi karena memang karakter dari Blue Switch itu tactile dan clicky, kalau misalkan kalian pakai buat ngetik, itu bakal berisik coy. Menurut saya sih untuk Blue Switch ini cocoknya buat ngetik-ngetik atau bermain game yang rame-rame gitu. Jadi feel-nya itu clicky dan berisik gitu loh. Ya gurih-gurih aja gitu kalau misalkan kalian menggunakan Blue Switch. Beda lagi sama yang Brown Switch. Kalian pakai Brown Switch itu clicky-nya agak kalem. Jadi nggak terlalu berisik dibandingkan dengan yang Blue Switch. Ya kalau misalkan dipakai buat gaming sih nggak ada problem sama sekali. Kalau misalkan kalian menekan tombol secara bersamaan banyak-banyak. Contohnya aja kalau misalkan kalian main Dota atau MOBA gitu kan, kita butuh kombinasi tombol yang banyak. Ya keyboard ini nggak ada masalah karena memang semua key-nya itu udah anti ghosting gitu loh coy. Ya, jadi mungkin itu aja review dari saya mengenai mechanical gaming keyboard dari Funtech, yaitu Funtech Maxcore MK852. Jadi menurut kalian gimana? Di harga 329.000, apakah ini worth it untuk kalian dibeli? Atau masih ada opsi lain yang lebih bagus dari keyboard ini? Kesimpulan dari saya sih, di harga 329.000, kalian udah mendapatkan mechanical gaming keyboard dengan layout yang full size. Jarang-jarang loh di harga segitu kita dapat yang full size. Biasanya yang TKL gitu loh men. Ya menurut saya itu worth it banget untuk kalian dibeli. Dan juga ada fitur yang nggak ada di brand lain, contohnya aja kayak Maxcore ini. Ya Funtech gujo banget lah bikin Maxcore ini cukup membantu juga sih. Oke, jadi itu dia video dari saya. Semoga video ini bermanfaat. Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau nggak suka, dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang warna merah kalau misalkan kalian belum subscribe channel ini yos. Dan itu aja video dari saya Alfian selaku host di channel ini mengucapkan terima kasih. Sampai jumpa di lain video.